All India YouTube and Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a konin Meitei ho thusoh eipa ba kiledoh le Indian Prime Minister Modi noidoh Amit Shah thusei ho ngailhahna anei kit taute. Thusoh in asima keima Vahsi. Akhatna a, eihon la separate administration UT tilou kidei talou hel. Chea mi NC ho hin center in separate administration vang pouvinte ti thengsel a akisei tauve. Ahin Autonomous Council ahin peh kha diu ham ti kichat umtah ahi ati kit e. Aman aseina a, Assam a Boro ho chu gam nei ahi jeh uva hithei ahin, Manipur a Kuki Zo ten gam neilou ahiuvin iti Autonomous jong hithei ding ham atin ahi. Hapan pang utin gam nei ahiu hetsah ute. Anina a, Kuki volunteers hon local made meithal surrender abol tauve tin Kwakeithel 366 a kon kimu thusoh chun aseijin ahi. Athumna a, Manipur abong abong a suhtel deh dinga India government agotna ngaito kah le ani vei channa 18 June 1 ahung umdoh kit le ding lampi agot tina hiding ahi tin Joychandra Konthoujam chun ana phongdoh e. Alina a, March nisim 8 a pat Manipur a National Highway ho a free movements aum theina dinga Amit Shah in security force ho hetsahna anei ta. Angana, Meitei ho manchah submit kibolsah sanga athupi apoimo jo chu Kuki terrorist ho deldoh ding hi ahi tin L Jadumani chun ana phongdoh e. Agupna a, janhi chun New Delhi a Home Minister Amit Shah lamkaina a tu Manipur dinmun chungchang thu kihouna ana nei uvin ahi. Amit Shah in ahung lhung ding March 8 a kon Manipur a lamlen lampi jouse a mipi ho kichesah ding ahitai tin thupi anei tai. Chule chele vale suboi ho chunga action khotah lah dingin jong hetsahna anei tai. Asagina, ahung lhung ding date 8 a kon National Highway a free movement umsahna dinga security force ho hetsahna anei tai, Union Home Minister Amit Shah in. Agetna a, Kuki hon akisah bunker chu Kangpokpi Police le CRPF hon asuse uvin ana sumang tauve. Tuni nisim 3 Lhakao kum 2025 ni a, i Thinglhang News ngai u hichan chu ahitai. Muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.